Sobre Jisu Kristen ng bay, jodono lamsogo. Tini jora man pikaba, pwede sen kaitini kokno sering layana. Katini ni sering saknai engka, mathai shumani kotama kaham, 25 ni teknisimi 1 to 13 oro korok jirok ni buri sikla korok jirok ni rungthoma. Kebanana sen tini jeng wansok layana. Tadi ang porenai kisah kolok aro kau sujak tongo buri sikla ketar korok jirok ni rungthoma. Asalo kaitoni ha omo hai se ngai buri sikla ketar korok jirok tongmani borok jati tei lai kaijak naisano lamjakna thanglaikia. Borok ni bere korok ba ke khasiya te korok ba ke khasinai. Khasiya ro ke jati le tuika thok bara ke tuiliya. Pia khasinai ro ke jati ni loge thok bara tuika kaijak naisa phaina lerei tongma bai buri rok murumu te lipsa ke muktei thanglaikia. Hordi borok ke iko kaijak naisa phai sokpaikia lamjak phai baidi hne jiri khoglaikia. Buri sikla ketar korok jirok sijawi borok ni jati dosi sojalaikia. Apro khasinai rok ni tani chini jati thina nayui tongkha. Jengno kisa norok ni thok rugrati hne saka. Khasinai rok hai hne saka. Ihi englak norok no rukhe chini englak tangdi phal nogo tanggi paiwi naidi. Hake khasiya buri rok thok pailaina hne thanglaikia. Borok thanglaikia no kaijak naisa phaiwi sokpai ka. Apro tiyar tongnai buri korok ba kaijak naisa bai baksa kailai panda wo habui thanglaikia. Hake duglam sowi rjakka. Uloke tei buri sikla ketar rok phai sokpaiwi hai hne saka. Takuk duglam piyok di ang norok no sisi siniya hne kaijak naisa saka. Jisu hai hne sawi kok mathakka. Aboni bagino huske tongdi borok ni sajla bo salo phaino bo jora phaino abo no norok sawi mania. O elekpa porimani bisingte kaito sono ketalke amari paita. Keseng oroni bising notini sering layana. Pilaskan jeng sitai klayo o rungthoma ni bisingte jeng tama serengui man teibo o rungthoma temano sanani nai pono jeng tini jeng wansok layana. Oke hai jeng kipil thanglai phina jeni Matthew 24 oro hai ni sao ang kisah oroni verse 2 no borok ni bere korok ba ke khasiya te korok ba ke khasinai. Khasiya ro ke jati letuika thok bara ke tuiliya. Okay. Chapter verse 3. English rong ke hai amin seng omono srai ke seng busitai. Oro hai ni sao verse 3 wo those who were foolish took their lamps and took no oil with them. Borok thok tuiya ni sao. Ko borok ke thok bara le tuiliya. O kisa interpretation teman sinai go thok sok ya
Englishनि Bibleनि मथे गति कैसा translation आं परिखानारोनो और हाइने साव ESV is English Standard Version no और हाइने साव for when the foolish took their lamps they took no oil with them और वो clear बरो ने लोगे थोकती है इनके कौन बरो को उनके बरो थोक बार आले तिलिया माने ओमहाय और कौन बरो ने मते ओमहाय जे मा ओमो कुपियो थोक आगिन तोंजा हाइपना ते कैसाबो ते बक्सा बरै पाजन के खरबा के थोक बारा एक्स्ट्रा थोक तिखा ते रोंके एक्स्ट्रा थोक तिया अबहाय हाइपना इंग्लिश होंके अबहाय के कौन बरो ने ओमो किसा गथोकिया के आं प्लेस kan सानानि सिकान ओ क्लियर खायरनान मसुंग तमन हमले जों आरो न गोबां बरो कन्फ्यूजन बि बाना के फेरि जों तबो थांलायसिनाय के जों अरो नुगु बोरै सिख्ला गोथार खरक जिरकनि रोंथमा जों अमो बरनिफ्राय माथाय 24 नि यागुलो हायदेबा chapter 24 के जों साइमनाव जिसु ख्रिस्ट फाइनाफ्रो तमा फुनुक जाकनाय तमा नुक जाकनाय ग अमो हायनो अरबो हायनो रिपीट तमानाय रोंथमा बाय अमो जिसु फाइनाफ्रो बाहाय नाय तमा नाय बनि कक तमासिबो जे टिआर के तंसो गियां के बरो लामसोक मैया नाय हमानि कक के जों फारि कुथु के जों वानसोक नाय लेवना जेप्रो जों संसानि संसानो माथाय 24 बाय सुलै नायनि खांके जिसु ख्रिस्ट जे सामने ओ बेबाग जिनि जरावो नांगै दं जे अबनि बिसिंति जों साइमानो जिसु फाइनानि कासग्रुरो बफोर फाइना जे एनी टाइम बो फाइमानो तमनले बोजे सामानि आं फाइनानि प्रो अमहाय नाय नुकजाकनाय संसार उरुमुरु नाय अबरबेबाग जों नुगै दं आनि बागै जिसु ख्रिस्ट इनिबो फाइमानो खानाबो फाइमानो बफ्रो फाइनो जों सिया फाइबानो बो सामानि मते बजेफ्रन फाइमानो तेबो बो सिकाव खैके फाइने हनेसो एन्ड द मानि बागै बो फाइनाय अबो नो बाइबेलो जों क्लियर के नुगो आगेराव गुबुनरो खाना सोलोंखाना जे बो फाइमानि बो तमानि बागै फाइपिनाय बंखा बनो पयतो खलायनाय रखनो गबै के मोथांजाक रखनो याकेबा आसाय कताल उंजाक रखनो नानानि बागै फाइनाय गतै कैसे अंके बनो पयतो खलाया जे आसाय कताल उंजाकिया बो रखनो के बुस्थुवानि बा बो फाइनाय नैसे के अरो verse 1 हाय नैसेव आसालो काइदनि हा अमहाय से उंनाय आसालो काइदनि हा अमहाय से उंनाय नैसे बोरै सिख्ला गोथार खरक जिराव दंमानि बरक जाति तैलाय काइजाकनाय सानो लामजाकना थांलायखा ओ बोरै सिख्ला र खरक जि बोरै सिख्ला र बर अमहाय काइदनि सा अमहाय उंनाय ताव बोरै सिख्ला खरक जिरक नि ककनो सामाहाय उंनाय नैसामानि जों अमनो बुजिनानै के जों फैलेसकान जिहुदी याकेबा इजराइल दफारकनि तंमों जामोंनो बा बरनि कल्चर नो जों सिनानै नांग्रानाय गपैला किसिसा बरनि कल्चर काइजाक काइलाय मोंनि कल्चर बरक ओ जरावो जे कमो कक सुजागो आ जरावो इजराइल रो बरक तमाखाय काइले पादा नके बरो हरोनो खाय तमानि बागै सालो के जानिजा सामंगो बरो तमाने बेस्तो सानो जानिजा सामंगो थांगै आकोय तमाबाय हरोनो बरो काइले पादानो खायको गेसं वासक नायका के
गोबां कालचार जानि जा जुदा एफोर गोबां कालचारबो सलायो अमाहाय गे बरकनि बरकनि कालचारनि मते दाबक borok kaijak prongke dauk borok je borok no phaidi hini sawo ba lamsok di hini phane saka borok invitees romani oba tagroni ani bayo rok no phano khobor rokha kok rokha phaidi ama haike ige u buri khorok chirok borok khobor rojak kok rojak ge oro sing nugo u khorok chirok ni kokno sing tabok wansuk nain borok sebano samani klai beri khorok chirok engka aro sengsani babak borok no bujok mani sengsani babak borok no borok no bisingti sengsani babak borok no tamanai tolona klai ba signifies nengel tabok kaijak naisha English oke sawo bridegroom kaijak naisha bo engke sebano Jisu Kristo no kaijak naisha borok engke boke Jisu Kristo no sahor mani engke tabok u khorok chirok ni bisingo khorok bahangke tamana sian genang te khorok bahangke sian kri khasiya English ongke wise sian gerang ba khasi nai pana jespa hamaka wise gian genang te borok te khorok te bakingke gian kri get u khasi nai rok borok engka thok tuijak engke u khasi nai rok sebano bujok man kalai male kebui ke asai ketal engjak rok engyakeba kebui ke poito khlai nai rok just bumung simi girja thangai bohaya engke te u fulis mane khasiya engyakeba sian kri borok engke bakis je asai ketal engjai girja phano phaiteng phaya phano tongteng borok no bujok man ke tabo oro verse 2 sawo haine verse 2 no porifine borok ni bere khorok bake khasiya te khorok bake khasinai khasiya roke chati le tuikha thok barake tuilia thok bar chati ke tuikha thok barake tuilia okay obono jeng busi thai tamale ang tipro english obo porikhana ro khani rokno thok english onke thok tuia chati le tuibo thok tia do obono businani jeng important nengkese jeng gobang bebagni context no jeng bujiman tabo thok tabo chini jora rogo phano jeng sraipor rogo jeng chini rongke kupi ba lem jeng ti kupi lem ni tabo borok ni jora wo okay u kupi phano tabo rondi jeng baksa omai kri de tomang sinai diwali rogo dosi genang ke hani takjak plate haike chikon sake oro jaga dosi rowi amorowi sokmani mane chati sokmani omahai get omahai ne tabo bohai tijak ka khuri hai borong ni chati ka khuri hai engge je pro sogo dosi aron tong aron thogluwi aro sogo thogluwi chati no sogo buzikana engke u thok no borok tuia to clear kabang ma hani bagini ang tamani bagi clear khaini musu obono kabang ma borok bull interpretation khayo tamane haini sawo mane Kristani bising u o dojon Kristan no bujok mani engke Kristan ro jeng ready ke tongya angke tlangjak nai abo haike baksa interpretation khayo haipana kubui interpretation bible ni mote jeng sinani nangnai ga siwani ingkena jeng culture no jeng businai te context no jeng busiwani nangnai okay ge oro haine hai jeng thanglai pisinai je borok thok genang borok
sian genang ba khasijak je thok kering ke borok sian keri foolish je borok asai ketal engja borok kaitoni mokolo sian genang kaitoni mokolo gian genang haibla je borok asai ketal engja temane mole kaito rona homani no borok yasak jat te borok ke gian keri foolish temani bagai kaito rona homano borok yasak ya sebano Jisu Kristo no yasak ya gija pano paiteng Bible pano poriteng super surite ai pano borok yasak ya hani bagai salsa borok borok sogine mor kewo kulung ke sogine hani bagai borok gian keri borok foolish ya keba sian keri rong bonono bujogo kaitoni mokolo borok sian keri ya keba foolish waishu kaijak naisha borni kali pandawo leri mano chini para rogo omo hainengo kaijak waishu jeng chamri rok paikyang ke chamri 10টা फाइने नि कक 12টা बाजेबो फाइलिया 8টা फाइने नि कक 10টা बाजेबो फाइलिया के नाइसिंलाइते बासा सराय रक मुत्रि थांफैबाय बासा अमरक मुत्रि थांफैबाय नाइसिंलाइते अमहाय जोंनि ट्राइफोरनि जरा रगो जोंनु गे अमहाय गे बरनि जरावबो अमहायनो इजराइलनि रबहायनो वाइसुसु लेरो गे लेर माने बागिनो बफ्रो फाइनाय सकफैयान तमने माले फुन रबो करै मोरु बुसुक जरा सफैखा हिसिं हलायनानै बखरै गे जेफ्रो सफायो कवा खाम रफन खरं खाना हका गेसे ए ताबले सफैने क्या गाना सफैखा बासा बासदि नै थुजाक रकनो ससा माने हाय अमहाय गे जेफ्रो बरगनि कालचारनि मते जेफ्रो कायजांनाय सा सफायो बो हावो जे बो रिंजाक माने बरक और नाइसुगि बय बाक्सा हायांके दगर खलौइ रजाक गे दगर खलखांके ते फियक जागिया गे जों अवनो जों कनेक्शन खाइ नाइमानो जों अवनो तमने थेपाइ नाइमा बर जागा नोवानि जरावो नोवा 100 बছर रंबै रुं टांखा ना हाफै बायदि हिसाखा उलके माल मातारो हाका माल मातारा हाप्रबो बरग रखायो गे जेप्रो दगर खलoi mal mataro beba habaika noa behaka boni nukungni borok behaka kaito dogar kholoi roka jepro dogar kholoka wati wanani cengka ge apro kabang ma borok sapaika noa dogar piok sidi nini kok thikna jeng thini kya wati phaitong kha long phlaitong kha haipana te piok jaglia taman hamale kaito se dogar kholoi ro rungni dogar no ge omahaina orbo omoni sawo kaijak naisa u kaijak naisa sebano omo mitonarte Jisu Kristo ge Jisu Kristo waisa paika ke te muthangjakani borok rok e lama kri to omahaina Jisu Kristo waisa no borok paika manena te gentile rok muthangjakui manliya tomane male khairok mani mol paika khairok mani mol baise borok rok muthangjakui mano geseng obno clear enthai ke rok nok dogar kholoi bo paika na dogar kholo jakha te ke bo khai manliya ge u thokrai chat ke kaile bari go hanani ke chati musungai boroni culture chati musungai tongnani nango jottoni jani jatui mat chati tuinai nango omo borono lamsok mani kaise chati tuinai nango ke u chati semano chati musungani bagai thok nango ke u thok tomano bujok male phola kathano bujok nung bible bebag na thok ke phola kathano refer ba signify ke ke kaijak nai sano nai singani bagai borok khobor rojak nai rok ba phaidi hni sajak nai rok borok ni thani chati tongoni nangnai engge chati no musung tongnani bagai thok tongnani nangnai haini hai lem ba chati bongke tomano busok फातारनि अमनो बुजोगो फातारनि नुकमानि न बुजोगो एके थक के फलाका थानो बुजोगो तबो रोंदि तबो कबांमा बरक आं ख्रिस्टान नि गसिब बरंनि जाति दंगो हाइफाना थक रै
Tawak nang girja thangai tongo asai katal ngiake u thok kri hai. Nang girjao thangai Christian hai nang nukjagi tongo haipana thok kri. To u chati mane na bono bujo mane thok u khorok mane baki thok kri rok. Ge thok ganang ke tawak nang Christian nei bo sijagi tongkha nang Jisu Christ phaiprobo nang tlangjagi mankha. Mane male nini bisingo follow katha tongo tei nang kaitoni borok nang kubu ke asai katal engjak. Ge je asai katal engjak yani borok ni fola kri. Bo gija kono phai tongteng baptisma nai pano tongteng. Ani bagini kapang ma bar ang saka nirok ani recording rogo nirok nai ni mana asai katal engjake kebo pana kaitoni hawan nugui meya. Hai pano chini kabangkuk borok rok kabangkuk pastor rok tuma pura baptisma na baptisma rokan paikya. Christmas o baptisma roka, New Year o baptisma roka, bo asai katal engjade engjak. Mungsa minoi kiri asai katal engjake bo kaitoni hawan nugui meya. Ge borok na u chatile tongo haipana thok kri. Ge Jisu Christ phaipro borok tlangjak yak niman engnai. Borok bisingo mahaya. Borok ke aprom borok gelang sangnai ho sini thok sikrible. Ge thok namen thangsani no kaijanaisa hawi thangka dor kholoja. Haipana borongete upai krikya aro hawani. Omahaina engnai. Tabo जों wan shoki nei mana je borok gyan kri ba foolish ba sian kri borok ni karakter borok ni tongmung bahaibo borok engka bobishor no tui wan shokya mane buskang no tui wan shokya buskang no tui borok tiar buklaya taburundi kana temasaya borok wan shokliya tauk sengba mairung rok para rok ke bisini khati narego able mai boro ni jorawo borok ke mai boro ni jorawo bolia khati mani kri obo hai borok mane tiar ingjagya omana tabok foolish rok ni tomo tabok ron di cerai pori nei panangka porika sokpini ka porika date roja haipana porika ni bagai exam ni bagai tiar ingjagya exam paper tumang nei ba mungsa romaya bo foolish yare ba ei obo hai ge tiar ingjagya bono foolish rok ni character ngake ba sian kri rok ni character ngake ba khasia rok ni character kete जों mai khlainai rok gristi khlainai rok samung khlainai rok bo omohaina borok sinani nango bo jorawo mai bornai bo jorawo buslei kainai mui kainai abor no sinani nango ge siwi a jorawo no kainai nangai kobo sibana tongkha haipana kaiya ke tmang nai mayang nai hai deba nung jorawo kaiya si tongo ang kaina nango haipana buslei kus kailia ge nung bono mayang nai aro haini hai u buri butwa buri rok sikli buri rok butwa rok borok thok tuya borok chatile tongo haipana thok tuya ge u butwa ngako khasia ngakeba sian kri borok nono haini hai borok sebano bujok borokka nominal Christian nila girja phai tongka haipano kubui ke mutangjagi borok asai katal engjagi haini hai omu belekena important okay o kabang ma u rungthomano podre podke bujogo haipano o obono asuk no जों sikangkeno जों pura buji manka khasina inke Christian asai katal engjak kubui asai katal engjak khasiya butwa buri rok ke borok ke Christian bumungle Christian haipano asai katal engjagi obono bujok mane nominal Christian oktamo saka to Christian ni sijak tongkha haipano bisingo borok kaitoni borogya borok asai katal engjagi mane na kaitoni borogya tabuk Matthew chapter 7 verse 21 to 23 जों नुगो मसा
ano subrai hanai jotono chungno hawa habai mangla ni jongsaw ge ajeng khanau ge kabamo borok haini sanai a salo mane Jisu Kristo phaibro nini mangai mata hemya reklaikha nini mangai podre pod samang klaikha omo haike podre pod aro bolok salai phaikha tamanle borok saksana wanchogo ang Krishna haibano Jisu Kristo sawo verse 23 o ang nirokno sisi siniya ani oroni kutulandi mane tabok dogar kaijang naisa phaiwi dogar kholoi roma hai ang dogar buka phiok dei haibano ang nirokno sisi siniya tangdi ke obo hai borok Christian hai borok saka Christian hai nukjakmano borokni bisingo thok kwrwi phola kwthar kwrwi Christian ni bising phola kwthar tongmani bagui no जों selaijagui mano phola kwthar tongmani bagui no kaitor boni borokni जों siniwo tmano Bible sawo Ephesians no जों phola kwthar bai sil buja जों tabok sarkar rok borok manai no ke sil buma hai जोंबो kaitoni hani borok kaitoni sil buja abongka phola kwthar ni sil bai जों buja ge je asai katal ngyaro saka simi Christian ke borok Farisai rok tomobo borok belai kathar khele nukjago haibano borok kaitor borok no nirokba soitani busa sible hani bagino Farisai rok Jisu no naisrewan sengkha borok no Jisu no cruso butharka Farisai rok borok saksana wachawo जों kaitoni samang phlai tongo kaitoni busa haibano Jisu sawo nirokba soitani busa sibla nin bufa ba soitan sibla John chapter 8 ojon naikin rukne je borok ni thani bisingo phola kathar tongo borok selaijagui mano tamani kwangma ang Christian nei sawi borok thani selaijagmani krei tamani male borok bisingo phola kathar krei phola kathar tongkha ke bo susu selaijanai tamani male phola kathar borok no selainai ge जों second Corinthians verse 5 17 chapter 5 verse 17 जों nugo Jisu Kristo nirong bising tongkha ke nirok ketal engkha जों ketal engja logo salayu ketal ke achaika nei age tongmarok te ang tonglia but age tongmarok tongwin tong tongni bagai selaijagmani krei tamani phola kathar krei borong bisingo phola kathar tongkha ke tuluk bo masama selaijaknai omohai tabuk rundi nung tui nung omo tui yo phana nung mangsasik omo roi rokha chungdui phana roi rokha ge bo masama selaijaknai haibla maselaijaknai phola kathar se chini tongmung no age tongmani bono chaya rokno selaiwi ketal ke tongnani bagui dagewo ketal ke tongnani bagui phanro ge omo haikena kubui Christian ke sungsani hanjak mangno yakawi kaitoni hanno hanjagui mano age naisremani no tabuk hanjagui mano age hanjakmani no tabuk naisrewi mano omo haingo age tamano hanjak walainani suglainani koba rondi sungsani tongmung samung no hanjak tabuk no hanjak liya kaitoni tongmung samung no hanjak kha ge omo hai borokni thani chatile tongo phiaba borokni thani thok kwrwi bo hai borok Christian mane tamane ধর্ম ধার্মিক জীবন tongo ধার্মিক langma tongo haibano borokni selaijagmani krei kubui ke asai katalangke boni selaijagmani tongnai verse 4 thanglai tamo verse 4 pia a khasinai rok ke chatini loge thokbara tykha chatini loge thokbara tykha mane thokbara tykha haini hai kok borokni mote extra thok tuima hai thok agene lujak tabuk bo paikha ke tei kaisano lupui sinai hini khongma hai haibano English ni Bible mote original Bible ni mote ke thok baraya thok tuya haise borok chatile tuyo thok tuya getma kai jepro borok kaijak naisa phayo thok lui
jati mujung. Oke, borok hawi thang. Oke, kailai panda wong ke jati tuinya matong borok ni culture ni mote. Hai ni hai kaijang naisa bo lerka borok thubai kya. Oke, oro jotono Bible ni mote bebak thubai kya nisab. Hai ni sede ang pore pikirna. Kaijang naisa phaina lerei tongna bai a buri rok murumute lipsa ke muktri thanglai kya. A buri rok mane joto buri rok no muktri thangka. Oke, omo hai engni mano Jisu phaina ni pro mane tini phaya khana phaya baksa Kristan phana muktri thangi tongi mano. Hokre muktri thangi tongi mano. Hai phana borok sosajak oro jotono sosajak haide u sian kri rok butwa rok sosajak hai phana problem unke boron thani thok kri hani bagisi hamalia boro thok painen thangsani kaini kaijang naisa sopaiya do kholoi rojak ge kabangma borok sungsani tongmung chamang bai mane sungsani tongmung chamang mane kabaksa Kristan tongyade asuk mane ang rikharani muchuk phano ang sungsani nahorma bai ang ungmalia kokba roni nung pastor ungnani rihor jakha haipana sungsani no nahorma bai ang pastor ungnani gosi malia haipana kebuike asai ketal engjak ngai mano omo hairongke mukri thangjak ngai mano baksa ba chana nungnani obab ngai asuk kebu asai ketal engjak haipana asuk kaitoni samungo saktarmaya mukri thangjak ngai mano haide mukri thangjak ngai mano haipana sosaja problem ke thok rini se problem thok tongkang ke borok hawi mano tabok je koba rondi nung bui ke asik nung tai rok ro thamaya bui ke asik nung yapar mungrok yapar mathaya haipana nung sokina ke bui koba rondi apostle Paul kothama kahamni bagai butharjagi mano ang butharjak na manen butharjak mawane ani poito krifan ni mano haipana mutangjak mani poito leang tongo asai ketal engjak oke ang je procuk no hawo sogiyo ani sokat alada engdi mana bo sokat kabangkung manai ang sokat kom manai haipana jeng chuk no hawo sogai temane male phola kethar tongma bai ge o phola kethar kri rok ni se problem oro Jisu Kristo phaioni leri mano je kono somoy haipana je kono somoy bo phai mano ge baksa butu warok ke Jisu phainani lerma bai bus phailiya mongko 2000 bosor tangtangka bus phaiable omaike boro wa sogi mana boro ngetma foolish butu ba kawanale temani bagai Jisu Kristo phaioni leri tong Bible sungnugo pari 2 Peter chapter 3 verse 9 2 Peter chapter 3 verse 9 ang poribono 2 Peter chapter 3 verse 9 nichimi 9 no poris nai ge nai pini tora pore janai tongkha baksa borok rok subrai boko gruma tui no khlaina lero hnei wansuk mahai no borok leria hai ingyawi bo norok no khalogui tongo khoroksai phano komorthung hnei bo naiya bebak no borok ni sumsok yakarthung hnei se bo nayo ni tamani bagi kaito Kristo khalogui tong tamani bagi himale te kisade muthangjagi mano kha kolok ni tongo tabuk buma bufarok busano kha kolok yade teksa tek bosor kaisa naisina porelia felmang haipana te bisi kaisa naisina aro de hankuk no hinte kaisa rangkabang kopa borti khaire yukha ar kuching opa borti khaire ote bisi sare naisino te bisi naino ni kha logi dong haide rang thangmana thangi hi kha logi dong hakere slaijak no ga om haino chini kaitor bu haino boni kha logma baise te kisare mutangjagi mano
tei kisa de borok no borok rok bekha salaijak no repent no nei tei kisa repent thung tei kisisa borok rok salaijak bai thung nei naisingei tongo yaba Jisu Kristo fainai no bos Bible sawo bos sikau khai kisi fainai nei saw nge haini hai thok genang nani nangnai mane phola kethar bofro sini thani phai jepro chung asai ketal engo asai ketal ungjak ngene kaitoni mokolo sian genang gyan genang te khasijak thokri borok foolish ye thok semeta boron thani thok tongode kri boron thani phola kethar tongode kri phola kethar kri nge nang je seban girjao churi khogoi rsawi kawi binsi sikang sikang phanang tongdi pastor phanang tongdi phola kethar kri bo Jisu phai prongke thangdi chengta rok angnor no sisi sini ya omai hi honjangai ke orok borok salaikya paitha gongke chinile thok sikri chungno kisa thok rogradi haipano borok tamai sa apro tei u sian genang je thok genang bori rok borok tamai sa phari haini hai jeng thanglai pinen mathai 25 ang 6 no pornai hordi borok kena iko kaijak naisa phaisok phaikya lamjak phaibaidi hne chiri khok laikya bri sikla kethar khorok chirok sisawi borokni chati dosi socha laikya apro khasinai rok no khasinai rok ni thani chini chati thina naiwi tongkha jungno kisa norokni thok rogradi hne sakha jungno kisa nirokni thok rogradi nei saka ang English of portion verse 8 and the foolish say to the wise give us some oil for our lamps are going out all those aro haini so chini thok ane jungno thok rogradi chini chati jungmaliya theinai kya tabo grondi jepro jung dosiwo sogu lamo khlayo muchungu omo krifana thok krifana chungrau haibana thok kri inke abo tabuk nungai sutarok no sokma haita haina khamui paipai haibana nung thok gnangke bo continuously chungidong gising age kopi ronai rok jung kopi rok bina ge lekha porima phaija jung saimana go tang chrai rok ke sia phanang nai te jung orotmano aro borok saka jung nirok no bak maiya nirok thangi paidi jin thok no nirok no bak maiya oron bising ti jung tamo busi thai muthangjak mani kebono keboroi maiya muthangjak mani abo personal asai ketal mani abo personal ang asai ketal engkha ang asai ketal mani bahai ke asai ketal engkha buino samana haipana ang buino bak maiya asai ketal mani personal je ya sak nai bosi je muthangjak mani bongkha personal ini sak chorai ingke jahai bagina Bible sawo John chapter 3 verse 3 wo asai ketal ngya koisa kaitani hawan nugi meya jotra asai ketal nang nai yahana asai ketal ani asai ketal mana ang kisan no berosinai ni omah ke bat maya janija experience nung si yasak nani nang nai thangdi jung nirok no bak maya tabuk jung pore mani nung porikha rogo ngkangke ang pore la angke ang pore mana buino bak maya haibla ani pore mani ani gian obo ani ang mangsa mukhosto khaikya haibano mukhosto khaimano buino bak romaya bosi khaina nang nai ang topic no buji mani ang buji mana buino bak maya of course buino sai khna romana haibano bak maya bosi bujinan nang nai ke omohai salvation bo omohai muthangjak mani omohai haini bagino
nirong thok thangnai di jin bak maya jing jin no bak maya ge pro brok thok paina nei thangkha te paye kipili phai pro onke dogar kholojak ingi paike boro agini simino thok tiar khlai jage ge thok tiar khlai jak mane boron thani phola kathar kri ge omo haikene boro khabathar ja Jisu Kristo phai pro omo haine kabang borok nai ang Kristan nei wan sogi tongnai ro borok butwa tonle borok kbui ke asai katal inya ke borok butwa ge jottoni sai asai katal si important asai katal inya ke kaitane hanubi meya hain bagai haine hai kabang ma ang omono sini leader pastor rokno sanam sungo asai katal ingmano si phirngdi bosi seka asai katal inya winang Kristan tongmong bahai ke tongnai borok phirngmang salap kri nang ke thuyani nai tongke borok no bono musma mo thangra nai bono bahai ke mui kothok charo nai mangso sungui charo nai bono waso ge ingia bilas kan bono bahai ke mo thangra nai bos je kabang ma pastor rok no borok ni jebo mo thangja gya kho ang omai ke no sini sini age Tripura o golden jubilee ni kaisa sini amoni mission ni golden jubilee na ADC o kaisa golden jubilee temani bagi ingmani ang poka aro ang souvenir kaisa porika souvenir je pore mani kabangma pastor rok ni testimony tam ge pastor rok ni testimony o ang naini mani nugo je khorok mane belek kisha pastor rok ni testimony bible ni mote borok mo thangjak mani borok asai katal ingmani te inke baksa borok ka hai sau ang haya kedema tongmani haibana salsa ang hala hage bo mutangjak hapu bible hake to tong mutangjak hake mutangjak mani baksa ke sau ang kolkata ni jimi agartala flight by phai tong pro bkhawo kaitono wasokte bkhawo suruk sa angka ga aprono ang kaitono yasak omo ke bible subject to khorok sa omo ke mutangjak nai ni yo omo haika kabang ma khorok sade khorok nei asik pastor kabang mani khorok sade khorok nei se ang nugo kubui khem o borokle boroni testimony bible ni mote obai khem nu gena wansong nei sdi ge borok bhaike asai katal kokno pirmanai anyway jeng aro borok tiar krei de asai katal ingja borok tiar ingja Jisu Kristo ka bo kaijak naisha bo raja bubagra te bo chungsa sa ngai phainai jeng boni chungsa sa ngai phai pro jeng boi malai nai te jeng bo haikin chungsa sa nai afro bible sawo bono jeng bo haikin nuk nai mane boni asol no jeng nugi nai tabuk to jeng kaitor bahai bo jeng sia apro seng nugnai seng bu bo hingnai bo hai hingnai bono bo seng nugnai ni so bible so first john phari thamani first john boni sikan revelation khunukjak mani chapter 19 verse 7 and 8 chapter 19 verse 7 to 8 phaidi jeng khas rangai tongthok layana bono kotor kunui lob laigana mera busa kaijak nani jora sokpaika aboni bagai bini beri tiar engka mera busa seba nosa Jisu Kristo bo kaijakani tiar engka tabo kaijakani tiar engni bagai boni bagai tiar engni nangai engke bible tei samahai jengke boni hazikta haibana o parable ba oroni ringthoma wongke jeng nugu manai khorokchi borok sikli kathar sikli borok ke toma kaijak naisano naising nairo nge omo haike besawo kabangma oino jagao jengka boni kina anyway je asai katal ungjakro anyway oro haini sao the marriage of the lamb has come Kristoni kaile panda sokpainai kya ba sokpai kya ba jora engka
Get tabok jeng first John thangaisnai. First John chapter 3 verse 1 to 3. Pila John chapter 3 verse 1 to 3. Ang poriwana 1 to 3. Kaitoni besarok. Apa jengno besuk hamzak ka naisikdi. Bo jengno asuk hamzak mabai jeng kaitoni besarok hanjakka. Jeng bo soy abo haino. O sengsar kaito no siniya ni bagay no jeng no bo siniya. Khajani takurok jeng tabo kaito ni besa tamo ke jeng ulo tamo no abo tabuk bo kaham ke sawi maniako. Jeng sawi mano bo nukjak pro ke jeng bo haino bo haino ngnai tamni hunba jeng bono abo haino abo nuknai. Bono omotui ke khatungui tongnai rok borok sakno Kristo bohai ke no gothar khlai tono. Tabo oro sawo jeng bono bohai ke no nuknai. Mane jeng tabo kaitor no jeng sisogya tabo rondi cerai apsakli buma ogo tongpro no bupa phataro tongui kya. Engke bupa ni kogrok khanawo buma sawo nini baba phataro tonguyo samang khai tonguyo. Haibana bo buma sama bai omohai ni romui mano ani baba tongo obohai kucu kolok ba omohai ni bo romui mano mana kisa idea tongui mano. Haibana bo sini sogya. Haida pia ba bupa pai prongke bo aprongke sini sogna. Kiseng bo omohai no. Jeng kaitor bai fola tui jeng manglai kya jeng boni busa engka haibana jeng bono nuk sogya ko. Salsa jeng nuknai te jeng bono nuk prongke jeng bo selaijaknai jeng bo bohai no jeng sasaknai. Haini orosap. Haini bagino jeng bono naisingi tongo bono naisingi tongnai rok boro sakno mane bono naisingi tongnai rok sakno gothar ke tongsok thai. Tamole gothar no jeng naisingi tongma ba. Jeng sakno gothar ke tong thai nisa. Jeng haini hai kibil thanglai pisnai. Tak Matthew 25 verse 10 no. Verse 10 ang purane. Hake a khasiya beri rok thok pailaina hnei thanglaikhya borok thanglaikhya no kaijak naisa phai sokphai. Apru atiyar tongnai beri khorok ba kaijak naisa bai baksa kailai pandawo habai thanglaikhya. Hake duglam sowi rozaka. Tabo kailai pada Kristan kebukubai asai ketal engjak. Jeng nok baro ke tisajagit langnai. Rapture ni hono nok baro ke tisajagit langnai. Apro Jisu Kristo ni mera besani kailai panda wo se jeng tongwi nai. Inga tola seng sarong ke temangnai Great Tribulation. Ang kabang mabar ne record kalaikya uno bisis ni kosto tekto. O seng sarong. Haipana bono poito khalai ni roke tisajagit langnai. Okay, kaitoni Kristo ni mera besani kailai panda. Ngia ko Kristo ni kailai panda. Mane kailai panda mane tang beseng bobai baksa ke khatungui tongthogui jeng tongwi nai. Ini sao. Ngetje asai ketal engjak borok Kristo no naisingui tong. Khabai khukbai ke naisingui tong. Ngejepro Jisu Kristo phayo pilaskan bono poito khlai thine rok boro hakoni sosawi tisajaknai basanai 1 Thessalonians chapter 4 verse 16 by 17 ni mote nge je aprok kathang tongnai rok boro ke mul file salai langjaknai. Get Matthew chapter 7 verse 21 by 23 ang saka ageno borok no hai ni sawo ang nirong siniya. Ge jeng niro pori ni mana ang jora kri pori liya Luke chapter 13 verse 23 ni simi 27 jora niro pori ke aro nuknai kabang borok hai ni sapainai tabok rondi nini neng tongthaniwo jeng tongkha mane paithani molo kabang Christian nei sak no wasok nai ro kabai Christian yaro ba asai ketal engjak yaro pastor phangdi je phangdi ye neng tongthani jeng tongkha nini kok lama nini kok sathani jeng khanakha jeng apro tongo engate haini sawo neng
nung chatane nung bai sing thangsa ke saka nung bai thangsa ke sing nungka haipana okay sing kisa ang pori sina 26 by 27 na jotono pori apana 26 by 27 na Luke 13 26 by 27 ang pori nai omo hai samung kotoi no khlaiwi manyak 13:26 Bertangka oke norok apro hai hnei sapirona nung bai chung chalaikya nunglaikya chini arorogo nung phurung phaikya bohaino hai hnei sawono norok buroni ang sawi maya ani oroni thangdi chengtaro ni boroke khakao nung phurung phaikamle chini gana rogo chini area rogo jeng nung bai tongkha nung bai chakha mane sini jakhai haifana kaitar borok sisi bahai ke seng Kristo bai sini jagima asai katal ungma bai kaisasi asai katal mane no muthang ma bai mut kubui ke muthang ma bai jeng boni bobai sini jagima ungya ke jeng sini jagi ge borok ke wansogo sini jak na girja thangi tongma ba baksa ke kaitani kokni piri tongma ba morogo basawe nge ang muthang ni no wanso haipana ang nero sisi sini nisa nge omahai no Matthew chapter 7 no hai no 21 by 23 wo nge oro u butwa sikli ro thokri ro borok hai ni wanso go borok asai katal ungjak mane borok Christian ni wanso piaba borok ni thani pholak krei borok ni thani thok krei omahai no kabangma borok girja phayo Christian hai nukjago haipana borok bisingo thokri ke thokri rongke Jisu Kristo phaibroke hamaya tamani male boroni sakki ronai sebabu Jisu Kristo phaibro seba sakki ronai phola katharse sini bisingo phola kathar tongnai bose bonono poitok khlai khana ni bosi sakki ronai o baise jeng sukno hawo habui mano ke asuk jorano tini joto nai tongnai Kristo taku buku rokno hambai ke baksa ano singhor nai borok tongo singhor khangka ang belai kene stongtho ang poja ang jagya singhor jak mano tamane male singhor khamane no nung sinani muchungo nung serengui tongo sinani muchungo hani bagai ani kha tongthogo tamane mane serengui tongma bai ke je kuno nerok sung tongkhangke ani mobile number ba message okono sung mana mobile personal number WhatsApp rokobo sungkhoi man jotono hambai ketini asung